Чөркөөхтөөҕү Политсыылка музейын бастакы директора Людмила Николаевна Григорьева быйыл төрөөбүтэ 80 сыла. Кини норуот суруйааччыта Суорун Омоллоон сүрүн көмөлөһөөччүтэ этэ. Тааттаҕа көскө олорбут Владимир Ионов, Аммаҕа ыытыллыбыт суруйааччы Владимир Короленко уонна да онтон да атыттар ыччаттарын кытта сибээһи олохтообута. Сиһилии Тааттатааҕы биир идэлээхтэрбит хайдах тугу устубуттарын көрүөххэйиҥ. Людмила Николаевна дойдутугар Тааттаҕа орто оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан, саха бастакы үөрэхтээхтэрин, суруйааччыларын чинчийиитин, былыргы сэдэх хаартыскалары хомуйуутун саҕалаабыт. Студенныыр кэмигэр хас да быыстапканы тэрийбит. Ити кэмҥэ Дмитрий Кононовиһы атын да суруйааччылары, учуонайдары кытта билсибит. Дэлэҕэ даҕаны Суорун Омоллоон «Кыыһым» диэн ааттыы, үйэлээх үлэтин кини намчы санныгар сүктэриэ дуо? Людмила Николаевна биһиги Манна 77 сыллаахха бастаан көрбүтүм. Райкомҥа олордохпутуна Дмитрий Кононович сиэтэн киллэрбитэ. Дьэ бу музейга директорын аҕаллым, билэр оҕом диэбитэ. Университеттан быһа бу дьыалан дьарыктан онон кини манна баһылаан көөлөөн олоруоҕа дьэ кыыска көмөлөһөрүн өйдөөтүгүт дуо диэбитэ. Өссө киһи өйдөөн бэ буолла. Онтон дьэ ол Людмила Николаевна үлэлээн хамнаан киирэн барбытыгар таһырдьа көрдөххө оттон кини боростуой оҕустук сылдьар. Онтон биирдэ хойутаан баран отчуттартан даҕаны иһэммит арай таарыйбыппытыгар кыыспыт үлэ бөҕөнү үлэһийдибит. Экспонаттары били манна биэрбиттэрин суруйан хотон урбуттарын батын дьэ урукка киллэрэн барытын реестээн ону сааһылаан хаһан утуйан хаһан тура сылдьан дьэ киһи сөҕөр күлүһэ киирэтэ. Иккиһинэн буоллаҕына элбэх таһымнаах тойон-хотун журналист бөҕө кэлэр буоллаҕа дии. Онон Людмила Николаевна дьэ ол дьону кытта тэбис-тэҥҥэ туран, оҕонньор курдук адьас барытын быһааран, барытын кинилэри кытта тэбис-тэҥҥэ ыйыһахтаһан, адьас санааларын батан эппиэттээн, толорон дьассаннан ыытар этэ. Кини олох үтүөлээх салайааччы киһи тылын наһаа ылыннарар, наһаа бэһиэлэй үөрэ-көтө сылдьар кини. Ол сыанан наар кэпсээн, кини кэпсээниттэн иһин ону-маны өйдөөн хааллаҕым дии. Балаҕаттарбыт иһин тутуллан, хаҥардыы мин киирэрбэр балаҕаттар хаҥа тутуллан эрэллэр этэ. Ону ити таҥара дьиэтэ былыргы диэни дьэ оҥоһуута ол ыраастааһына бөҕө хаҕа ынырыктаан бастакы дьэ ынырык үлэ буолла дьэ. Онньонон бииргэ наһаа үчүгдүк иллээх, биир иллээх коллективка бииргэ үлэлээбиппит. Бу биһи Эдиби музейын кытта баарыттан быһа сибээстээхпит. Куруук кэлэ-бара сылдьааччыбыт. Бу Эдиби Людмила Николаевна эһэтэ Сырбырҕа Таатта отоһуттарын биир бастын отоһут оҕонньор этэ. Кини бииргэ төрөөбүт быраата Өссүөнтэй Григорьев диэн баар этэ. Олор сыдьааннара буолабыт. Мин 5 сыллааҕыта эдьиийим 75 сааһыгар мас иһит аҕалан биэрбитим. Бу эһэм Өссүөнтэй оҕонньор туттубут мала-хала. Бүгүн буолла бу хаар ыаҕас диэни аҕалан биэрдим. Эдьиийим музейыгар туруордунар диэммин. Ол аата буоллаҕына биһигини ситимниир биһи өбүгэлэрбит. Биһи өбүгэлэрбит ситимнээннэр бары бииргэ маннык түмсэбит. Людмила Николаевна аймахтарыгар олус аламаҕай, барыларыгар көмөлөһө сатыыра, сорохторун музей үлэтигэр угуйбута. Биир оннук киһинэн олоҕун музейга, культураҕа анаабыт Дмитрий Осипов буолар. Алампа уҥуоҕун булбут кини, Алампаҕа сибэкки уурун олохтообут кини, Бодойбоҕо ссылкаҕа барбыт Вера Давыдоваҕа стипендиятыттан ордорон хаччы ыытар кини, историяҕа бүтүн сыалай Чөркөөх музейын атаҕар туруутугар суоруна моллоонун тэбис-тэҥҥэ үлэлээбит эмиэ кини. Оннуттан олоҕум бүтүннүү бу саха культурата, төрүт духовнай, материальнай культурабыт, политсыылка историята, туох баар кыраайы үөрэтии түмүллүүтүгэр улахан кылаатын киллэрбит киһи. Киниэхэ биһи аймахтар бу 80 сааһынан мемориальнай доска оҥоттордубут уонна Людмила Николаевна аатынан Таатта улууһун кыраайы үөрэтээччилэригэр музей үлэһиттэригэр стипендия олохтонон эрэр. Норуот суруйааччыта Суорун Омоллоон көҕүлээһининэн Людмила Григорьева курдук сатабыллаах салайааччыларынан 6 ый 20 хонук устатыгар норуот күүһүнэн тутуллан, сүүрбэттэн тахса архитектура, история пааматынньыктардаах Чөркөөхтөөҕү политсыылка түмэлэ, өбүгэлэрбит тутта сылдьыбыт малларын эдэр ыччакка көрдөрөн, кини тыыныгар саха уратытын көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тиэрдии, иитии тугунан да кэмнэммэт баайбыт.